Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō pē siʻakotou kātaki. Bonsoir à tous et merci de nous suivre dans Talanoa. ʻI te taʻu 2003 kāiga neʻe lagaʻi ai leva ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna ia he fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga neʻe higoaʻi tona kamata mai ko te 40 cadres, kua toʻoina pē leva ʻi te temi nei ko te Cadre pour Wallis et Futuna. Koteā ia te ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaia, ko te kupu taki lā ʻaia kāiga ʻo totatou vāhaʻa foʻou ʻaenī ʻi te Talanoa. Faigamālie ʻo te temi ke fakahoko ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli kia Malia Mikaele Vakalepu, ʻe maʻuli ai Haʻatofo, ko ia totonu ʻaenī ʻe gāue mo tokaga ki te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaia ʻi te selevisi ʻaenī ʻo te CITAS. ʻE hoki muli mai pē ʻanai hatatou fakatahi palalau pea mo te faʻē ʻaenī, kae ʻi te lakaga pē muʻa ʻaenī kāiga mātou fakaafe atu koutou ke tou tukutuku mātuʻa pē muʻa pea mo te kui ʻaenī ko Falakika Tolikoli, ʻe tou fakatahi ki ai pea mo Velonika Togiaki neʻe tokoni gāue ki ai ia Roy Vakasiuola pea mo Viane Siuli. Nous espérons que vous allez bien et encore merci de nous suivre dans Talanoa qui vous propose de partir en cette nouvelle semaine à la découverte de ce dispositif de formation lancé par notre territoire en 2003, nommé 40 cadres, aujourd'hui dénommé Cadre pour Wallis et Futuna. Quels sont les objectifs de ce dispositif de formation et sur quoi s'appuie-t-il ? Et enfin, qu'est-ce que cela représente pour la population de nos îles ? Et justement, pour avoir un peu plus de précision sur ce programme de formation, nous accueillons ce soir sur notre plateau Madame Vakalepu Marie-Michel, installée à Haʻatofo, chargée de mission auprès du chef du CITAS, surtout du dispositif Cadre pour Wallis et Futuna. Nous la retrouverons juste après cette rubrique de Talanoa intitulée Parole aux anciens, réalisée par Velonika Togiaki grâce à la réalisation technique de Roy Vakasiuola et Viane Siuli. Cʻest parti. Kāiga ʻe mamata mai te afiafi, mālō takotou kātaki. Ko te tukutuku mātuʻa ʻo te afiafi ʻaenī ʻe tou fakatahi ki ai mo te kui ko Falakika Tolikoli mai te kolo ko Falaleu, kotou mamata mai. Ia muʻa ʻanai Falakika ʻo te hoko atu leva ʻo te fakatahi palalau ʻo tāua ki te afiafi ʻaenī, ʻe fakamālō atu pē, mālō pē ia tau kātaki pea mo te tali lelei foki ʻo te kiʻi temi tukutuku mātuʻa ʻaenī ʻo tāua. Mālō Velonika, siʻou maʻuli mālōlō pē te pogipogi. Ia muʻa ʻo te hoko atu ʻo te fakatahi palalau, ʻe feala Falakika ke tuku mai ia hina fakamahino nounou pē ʻuhiga pea mo koe? Ko toku higoa ko Falakika Tukalia. Neʻe au tupu pē ʻi Falaleu nei, ko naʻi aku mātuʻa ko Kapeliele Lavemai pea mo Tominika Tulikipaepae. Pea ko tomatou kiʻi fāmili neʻe toko 10. Au ʻohoana mai leva au maʻu siʻaku kiʻi fānau, ko taku kiʻi toko valu. ʻI te ʻuhiga ʻaē ko te lakaga ʻaenī, kua ʻalu ia te temi pea kua feala ke tokosiʻi ia te tau mātuʻa ʻe feala ke faʻu foki hana fānau ke kaugamālie. Koteā lā ia tau taʻofi mo tau maʻu mahino ʻa koe ʻaē ko te finematuʻa? Ki te potu ʻaia ko taku mahalo Velonika, mai te faʻahi gāue pē ʻaē kua fakaveliveli ai te ʻu fānau ʻo te temi ʻaenī. Mole kei hagē ko tomatou temi Velonika, neʻe mole gāue foki mātou. Neʻe ʻāteaina pē mātou ki te gaohi ʻo ʻamatou fānau. Neʻe mole he gāue, mo te gaohi pē ia ʻo toʻotā loto fale mo te meʻakai pē ʻa te fānau. Kae neʻe mole ni ʻamatou ia gāue papālagi. Hoko atu pē taku fia ʻiloʻi meʻa fuli Falakika, he kua mahino pē kia koe ko te temi muʻa kehekehe ʻaupito pea mo te lakaga ʻaenī kua maʻu e te taʻiake foʻou. Koteā lā ia tau taʻofi mo tau maʻu ki ai? Siʻomatou temi neʻe lau e kinakina ʻi te meʻa fuli, taʻu pē te meʻa laofi mo te meʻa maʻuli. Kae neʻe lau pē te meʻa maʻuli ʻe neʻe mole lelei kae neʻe kovi pē ia Velonika, neʻe ʻi ai pē te hahaʻi ʻa piko. Neʻe ʻi ai pē ʻona lelei pea ʻi ai mo ʻona kovi. ʻO hagē pē ko te temi ʻaenī, temi ʻaenī kua fīmālie te meʻa fuli. Kaʻe neʻe lahi age leva te temi ʻaenī ʻona mamahi. Pea neʻe mo tona ʻulu lelei, kaʻe ko te meʻa ko te tuʻutāmaki ʻi te temi ʻaenī, mole maʻu. Kaʻe ko tomatou temi neʻe mole ni tuʻutāmaki putuputu feiā ia. ʻO hagē lā Falakika ko tau tuku mai ʻi te lakaga foki ʻaē neʻe ke maʻuliʻi koe fakatatau mai ki te temi ʻaenī, ʻo ʻuhiga lā mo te faʻahiga meʻa maʻuli neʻe kotou maʻu ʻi te temi ʻaē. Ko tomatou maʻuli Velonika ʻe matou maʻuli ki te figota. Maʻuli ki te fua ʻo te fenua, te fusi. ʻO haka ʻo kiki ʻaki te figota. Pea ʻalu leva tamatou tamai ki ʻuta ʻo gāue. Pea fai hana failū. Ko te manioka ʻe ʻalu ʻo kili, ko te failū taʻo fagogo. ʻO ʻalu ifo mo ia ʻo matou kai. Pea tuku leva ia te ʻalu ki ʻuta kaʻe ʻalu ki te tai ʻo mataʻu. ʻO hakehake mo ia ʻo makaʻi ʻaki pē te maʻuli ʻo matou. Velonika, neʻe au ui pē au, ʻe lelei pē te maʻuli ʻo matou ʻi te temi ʻaia. ʻI te lakaga ʻaē au ʻiloʻi Falakika neʻe ko koe ko he fafine faʻa. Kaʻe ʻi te ʻalu ʻo te temi kua ke mahino pē ki te taʻi fafine ʻo te lakaga ʻaenī. Koteā ia te koga ʻe ke taʻofi mai, kua ʻalu ke puli ʻi te lakaga ʻaenī, tāfito ʻi te taʻiake foʻou? Ko te temi ʻo matou neʻe gāue. Te fafine fulifuli pē ʻe gāue. Logo pē te maʻu ʻo tata fānau, kaʻe kita gāue pē ki te ʻu koloa ʻo te fenua. Hagē ko te lalaga, hagē ko te faitutu, te ʻu faʻahiga gāue fuli. Kaʻe ki te temi ʻaenī, ʻe moʻoni pē ʻe ui mole kei fai ni gāue, he kua maʻu foki tanatou ʻu gāue papālagi. Koia pē ʻe ui ai, ʻe kehekehe te temi. Kaʻe gāue pē te temi ʻaenī, ʻe ʻi ai pē te hahaʻi ia ʻo te taʻi tupu ʻaenī ʻe gāue. Kei faitutu pē nātou lalaga, fai koka tohi lafi. Kaʻe ʻa te tahi pē sio, ʻa te tahi hahaʻi kua kehekehe, haʻaki taku sio, kua faʻa gāue age te taʻi kiʻi fafine ia te temi ʻaenī. ʻE au loto pē muʻa ke mahino mai mai ia koe, ʻi te temi ʻaenī pe kei ke fia fai mo manako ki tau agaʻi fenua? ʻE heʻeki lā tuku ia taku fakaʻamu mo toku fia fai ki te ʻu gāue ʻo te agaʻi fenua. Kei au fetolotolo pē lā. ʻAki pē ia te vaivai, te kiʻi māmālohi veliveli pē. Kaʻe ko te loto foki ia ʻe ʻalu atu ia kaʻe mole kei lavaʻi pē te temi. ʻE feala ke ke tuku mai pē hina kiʻi fakamatala nounou ʻo ʻuhiga pea mo te temi ako ʻo koutou ʻi te lakaga muʻa? Ko tomatou temi ako Velonika, au fakahā atu pē, ʻe lahi pē te fagono mai ki te aga ʻo taku palalau. Kaʻe au palalau pē ki te temi neʻe kei au nofo ai foki te nofoʻaga ki te temi ʻo te ako. ʻE matou misa pea matou hakehake ʻi te ʻosi misa ʻo tae ʻotaʻota. Pea ʻosi te tae ʻotaʻota pea matou maʻopoʻopo ki fale ʻi te temi ʻo te hola 8 ʻo ako kapite. Pea ʻosi te ako kapite, pea matou olo gaoʻi mo mānava, pea fai te ako fakafalani, Velonika. Ko te ako fakafalani ʻaia, te ʻu tahi pē faʻahiga ako fakafalani, Velonika. Mole kei hagē ia ko siʻi temi ʻaenī ʻo maʻuhiga te ako. ʻI tau fakafuafua lā ko te lakaga ʻaia neʻe kotou olo ai ʻo ako, ko te taʻu fia ʻapē? Sio koe, neʻe au kumunio ʻi toku taʻu 6. Pea au hiki leva ki Sofala ʻi te ʻosi kumunio. Taʻu katoa ʻi Sofala, pea ʻui mai ke hiki ki Malaʻetoli, kua pupunu ia Sofala. Kaukau ʻi te ʻuluaki hiki ʻaē ki Malaʻetoli ʻo tae te maka mo taʻaga te sita. Koia au ui atu Velonika, te ʻu ako fakafalani ʻaia. Neʻe au mavae vale mai au, he neʻe au hola mai au toku pē kua piko ʻi te nofo ʻi te nofoʻaga ʻi te taʻaga te sita. Moʻo tāpunuʻi ʻaki leva ia te temi palapala ʻo tāua ʻo tuku atu pē, naʻa ʻi ai hina ʻau fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu? Au fakaʻamu pē ki siʻi maʻuli ʻo te fenua. Siʻaku fakaʻamu ke toka lelei, ke nofo pē ko he meʻa ʻe tahi, ʻo hagē ko te temi naʻa ʻi ai totatou kui neʻe nofo pē ʻUvea nei ko te puleʻaga ʻe tahi. Koʻenā kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi ia he fakaʻamu pe ko he taʻofi fakamatala ʻa te kui ʻaenī. Fakaʻamu ʻo Maloto neʻe tō lelei tona vaevae atu, ʻofa pea mo tauʻine atu. Fakamālō ai pē ki te kātaki ʻo te tau kui ʻaenī ko Falakika Tolikoli mo Velonika Togiaki ʻi te ʻaluʻaga ʻo te fakafiafia pē tātou ʻi te afiafi. Pea kia koutou ko te kāiga neʻe hoki tau fagona mai pē, mālō pē siʻakotou kātaki pea mo te agatonu mai pē ki te temi fakatahi. ʻI te afiafi nei ʻe tou fakatahi palalau ai leva pea mo Malia Mikaele Vakalepu, ʻe maʻuli ia ʻi te kolo ʻaenī ko Haʻatofo. ʻE au fakaʻapaʻapa mo fakamālō atu Malia Mikaele Vakalepu ki siʻau kātaki pē ʻi te ʻaho nei pea mo te fakalotoa pē ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli. Mālō Kasoagali, tau fakakātaki pē mo te ʻuluaki ʻo te gāue. ʻE au fakamanatu pē ki te kāiga ʻe haga mai ʻi te afiafi, Malia Mikaele, ko koe foki ʻaenī ʻe gāue mo tokaga ki te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī, cadre pour Wallis et Futuna ʻi te selevisi ʻaenī ʻo te CITAS. Aga ʻofa pē muʻa Malia Mikaele ʻo ke vaevae mai muʻa ia te ʻaluʻaga ʻo te kamataʻaga mai ʻo siʻau gāue ʻi te selevisi ʻaenī ʻo te CITAS. Neʻe au gāue ʻi te selevisi ʻaenī ʻo te CITAS ʻi te 95, ko tona taʻu 24 ʻaenī. Pea neʻe au ʻalu atu pē ʻo tokaga, ʻo kamata tokaga pē ki te ʻu ako gāue. Pea hoko mai leva mo te fakatuʻutuʻu foʻou ʻaenī, faigaʻi e te ʻu taki ʻo te fenua ke fakatuʻutuʻu la he fakatuʻutuʻu gāue, fakatuʻutuʻu ako gāue taki ki ʻUvea nei pea mo Futuna, pea neʻe vaheʻi leva au kau ʻalu la ʻo ʻāteaina ʻi te dispositif ʻaia. Kua mahino atu pē Malia Mikaele ia te ʻaluʻaga ʻo te kupu taki foki ʻo te vāhaʻa foʻou ʻaenī ʻi te talanoa, ko te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga foki ʻaenī ʻe ke gāue ki ai. ʻE au tuku atu pē muʻa Malia Mikaele ke ke fakamahino mai muʻa ia te ʻuhiga ʻo te fakatuʻutuʻu ako ʻaia. Mahalo ko te fakakaukau neʻe malagaʻia mai ʻi te ʻu temi ʻaia, he neʻe tokagaʻi e te ʻu taki ʻo totatou fenua te tahitahiga ʻo te ʻUvea mo te Futuna ʻi te ʻu gāue taki ʻa te telituale, tau toʻo atu ia te faʻifaʻitakiʻaga. Faʻifaʻitakiʻaga, hage he ʻaseniolo, pe ko he toketā, pea mo te tahi atu pē ʻu faʻahiga gāue ʻe pupuli ai ia te hahaʻi ʻo te fenua. Koia neʻe faigaʻi ai ke lagaʻi ia te fakakaukau ʻaenī, pea mo faigaʻi ke ʻave te hahaʻi pea mo te tamaliki ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna, pe kua gāue, pe kei kumi gāue, pe haʻu mai te puleʻaga, pe haʻu mai te ʻu matani gāue ʻaē toto ʻi te puleʻaga, ʻe feala tanatou ʻōmai ʻo fakaʻau ke olo ai. Ko te tahi faigamālie foʻou kia nātou ke toe liliu ako, tāfito kia nātou ʻaē kua ʻosi gāue, pea mo nātou ʻaē kei ako, kae ko te dispositif foki ʻaenī ʻe ina fakamaʻua ia te ʻUvea mo te Futuna ke ʻalu ʻo ako pea liliu mai ʻo haʻu ki te gāue neʻe fakatuʻutuʻu ʻi te kamata ʻe ʻalu ʻo ako pea liliu mai ʻo gāue ai. Neʻe ko te taʻu 2002, 2003 Malia Mikaele, ʻaē neʻe lagaʻi ai foki e te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī ʻi ʻUvea nei mo Futuna. ʻE mahino foki kia koe mo au, neʻe ʻi ai foki, ʻe kehe pē foki ia te fakatuʻutuʻu ako ia ʻi Kaletonia, neʻe feala foki ke tou molimoli ki ai. Koteā ia tau taʻofi ki ai? Ko te fakatuʻutuʻu gāue ʻaenī neʻe lagaʻi ʻi ʻUvea mo Futuna, neʻe mātou faʻifaʻitaki pē ia te koga neʻe kamata ʻi Numea. Io. Pea ʻi te 2002, neʻe au ʻalu ai ʻo muliʻi taku kiʻi ako ʻi te selevisi ʻi Kaletonia, ʻe natou tokaga ki te dispositif ʻaia. Pea hoki au liliu mai leva, ʻaē pea lagaʻi mai ai leva ia te gāue ʻi te 2003. Koteā ia te ʻu taʻofi ʻe feala ke ke puke mai Malia Mikaele, ʻuhiga pea mo te fakatuʻutuʻu ako ia ʻaia ʻi Niu Kaletonia? Mole feala ke tou fakatatau ia te koga ʻaē fai ʻUvea nei ʻi Kaletonia, he hahaʻi ʻi Kaletonia, pea ʻe lahi te ʻu matani gāue ʻi Kaletonia. Ko heni ko te maʻua ke mātou mulimuli pē, hage la he selevisi ʻe ina fakaʻau mai, ʻe ina fakaʻamu ke ʻave tana tagata gāue ʻaē ke ʻalu muliʻi te ako ʻaē ke liliu mai ʻo toʻo te koga ʻaē. Pea mātou toʻo feiā pē. Kae ko te faigamālie fakaʻi Numea, he ʻe ʻi ai tanatou ʻu lameni, ʻe ʻi ai tanatou ʻu sosiete lalahi. ʻE feala ia ke ʻave kaugamālie ia nātou tanatou tamaliki. Kae ko mātou ʻe mātou mulimuli pē ki te ʻu kole ʻa te ʻu selevisi, pe ko te ʻu sosiete, pe ko he ʻu tamaliki kumi gāue pe kei ako kae natou fakaʻamu ke natou liliu mai ʻo lagaʻi ni ʻanatou gāue ʻi ʻUvea nei mo Futuna. ʻI ʻUvea nei pea mo Futuna. Pea koteā leva te ʻu taʻofi, Malia Mikaele, ʻe ke puke mai ʻo ʻuhiga pea mo te kamata lagaʻi foki te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī ʻi ʻUvea nei foki pea mo Futuna? Ko te fakatuʻutuʻu gāue taulekaleka. Pea au ʻiloʻi ʻe ʻaoga ʻaupito ki te ʻUvea mo te Futuna. He feala ai tana ʻalu mo tona famili ʻo ako. Ko te ʻu koga fuli ʻaia ʻe matou totogi. Pea feala ke matou Ke tou toe muliʻi foki ia te faʻahiga lakalaka foki ʻo tana ako ʻi te ʻupuleʻaga. Kae koteā leva ia he faʻahiga faigataʻaʻia, Malia Mikaele, neʻe feala ke kotou tau pea mo ia ʻi te kamata lagaʻi mai foki ʻo te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī? Neʻe mole he faigataʻaʻia ke feafeaʻi te kamata mai. Neʻe ko te hoki lolotoga mai neʻe ʻi ai leva te ʻu taʻu neʻe matou faigataʻaʻia ai he neʻe mole he ʻu vaega paʻaga ia lolotoga taʻu e lua. Neʻe mole ni vaega paʻaga feʻauga ʻo mulimuli ki te fakatuʻutuʻu ʻaē mai te kamata neʻe aʻu mai te ʻu taʻu ʻaia. Kae mole he kinakina ia pe ko he mamahi neʻe matou fetaulaki mo ia talu mai ia te fakatuʻu ʻo te tohi gāue ʻaenī, tohi ako gāue ʻaenī. ʻI te kamata mai, Malia Mikaele, neʻe higoa foki ia te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī ko te 44, ʻaho nei kua fetogi leva ʻo higoa pe ko te cadre pō Wallis et Futuna. Koteā ia tona tupuʻaga? Neʻe fetogi higoa he neʻe kua matou kakusia foki ia te numelo 40. Io, kua fakalaka koutou. Pea neʻe ko te kamata fakatuʻutuʻu gāue mai foki ʻaē ʻi te 2003. Neʻe tuku mai pe ko taʻu e fitu. Pea hoko mai ki te 2012, pea neʻe fai te audit. Ko te audit neʻe fakaau e te ministère pe ʻaenī ʻo tatou, ke haʻu ʻo fai te audit ʻi te polokalama ako gāue ʻa Numea, pea hoko mai ia haʻu fai ʻi ʻUvea nei. Pea neʻe ko te tapunu ia ʻo te audit ʻaia, neʻe na tuku feia mai ko te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī ʻe ʻaoga ki ʻUvea pea ʻe tonu ke hoko atu. Pea ʻi te 2015, neʻe toe sinie leva te convention foʻou ʻo toe fakaloaloa atu ia te tohi ako gāue foki ʻaenī, ko ia leva ʻaenī matou toʻo ko dispositif cadre, he matou faiga nei ke kaku ki te 100 ia te foʻi numelo ʻo te kau ʻUvea mo te kau Futuna ʻe feala ke matou ʻave ke olo ako pea liliu mai ʻo gāue ki te fenua. ʻE fakamālō atu Malia Mikaele, ko ʻeni foki ʻe mahino ʻe toko 40 pe ki ʻUvea nei pea mo Futuna, kae ko ʻeni kua mahino foki mai ia koe ʻe kua fakalaka koutou ʻi te toko 40, feala pe ke toko 70 ʻi te temi nei. Koteā ia tau taʻofi fakamatala Malia Mikaele ʻo ʻuhiga pea mo te toe laka maʻuhiga ʻaenī fakanumelo? Neʻe matou kakusia pe ia te numelo 40, pea matou sio ia foki ʻe ʻaoga mai ia te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī ki te telituale. Koia ʻaē neʻe ʻi te tokoni ʻa te politike, ʻi te tokoni ʻa te puleʻaga, pea mo matou fulifuli pe, te ʻu mālohi fuli ʻo te telituale ʻe kau ki te fonotake ʻaē ʻo te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī. Neʻe ko te fakaʻamu fulifuli ʻa natou ke toe hoko atu ia te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī, he kei ʻaoga mai ki te fenua. ʻE au fia ʻiloʻi leva ʻi te lakaga ʻaenī, Malia Mikaele, pe ʻe aga feafeaʻi ia takotou filifili foki ia te ʻu fānau ʻo ʻUvea nei mo Futuna ke kau foki ki te polokalama ako ʻaia. ʻE ʻi ai te koga ʻe matou higoa ko te ʻu critères de sélection. Ko tona ʻuhiga, ʻe tonu ko te katitā ʻaē haʻu ʻo tuku mai hana kole ke toʻo e te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī, ʻe tonu ke ʻi ai tona bac. ʻE tonu ko he tahi ʻe maʻuli ʻi ʻUvea nei, pea ʻe tonu ke matou falala ki tana fakatuʻutuʻu gāue ʻe haʻu pea mo ia, pea mo matou ʻiloʻi papau ko tana ʻalu ʻaē, pea ʻe liliu mai ʻo haʻu ʻo hū ki hana gāue ʻi ʻUvea nei. Ko tona ʻuhiga, ka hoko tona temi ʻalu, ʻe au toʻo te faʻifaʻitaki hagē lā ko te lopitali. ʻE fakahā mai te lopitali kia matou, ko ʻona fakaʻamu ke maʻu lā hana fafine fai fānau, pe ko he tahi ke gāue ʻi te latio. ʻE matou fakaau ki te lopitali ke na mai hana fakapapau ko tamatou toʻo ʻae ia te totogi ʻo te ako ʻa te kilisitiano ʻae feala ke natou tuku mai, kaʻe liliu mai ʻo haʻu ʻo ʻaluʻaga ʻo gaue ʻi ʻonatou. Pea ʻe tonu ke natou toe fakaha mai pe kotea te gaue ʻae ʻe haʻu ʻo nofo mai ki ai. Kaʻe ko te koga ʻaia ʻe matou fakamaʻua. Kaʻe ʻi ai he taulaga taʻu, Malia Mikaele, ʻe feala ke fakatuʻakoi ki ai ia natou foki ʻe ʻave e koutou ki te polokalama ako ʻaia, pe ʻe kehe pe ke maʻu ia tona pakelolea? ʻE kaku pe ki te taʻu 45. Kotea leva ia te ʻu faʻahiga taulaga ako fakaselevisi ʻo te telituale, Malia Mikaele, neʻe lahi foki ia takotou ʻave ʻatatou fanau ki ai, ke olo ako ai? ʻE mahalo kua teitei alu fuli pe te ʻu vaega ako fuli, kaʻe ko te selevisi ʻaeni ʻe au iloʻi neʻe kua lahi tanatou fakaau mai tanatou katita ke ʻave ke olo ako. Koia ʻae neʻe matou fakapaʻaga ai te ako ʻa te ʻuluaki fafine fai fanau. Ko te fiafia lahi ʻaia ʻo matou, he matou iloʻi ʻe liliu mai ʻo ʻaoga mai ki te fenua. Pea ko te ʻuluaki dipolome la ʻi te fai latio neʻe alu ia matou. ʻE ʻi ai mo te aseniolo ʻi te faʻahi ʻo te privé, neʻe matou ʻave ke alu ako. Pea ko natou toe liliu fuli mai pe ʻo ʻomai ʻo nofo ki te ʻu gaue neʻe fakatuʻutuʻu ke natou olo pea liliu mai ki ai. Ko tona ʻuhiga la, Malia Mikaele, ʻe kaku mai ki te lakaga ʻaeni neʻe lahi pe ia takotou ʻave ia he ʻu fanau ʻo ʻUvea nei mo Futuna ʻe gaue foki ʻi te lopitali usia. ʻE ko te selevisi ʻaia neʻe au iloʻi papau ʻe lahi te kutuga neʻe matou ʻave ke olo ʻo ako ʻi tuʻa puleʻaga, pea ko natou toe liliu fuli mai pe ʻo gaue mai ki te lopitali. Ko ʻeni foki, Malia Mikaele, ʻe mahino mai ia koe ko natou ʻae kua maʻu pakelolea ʻe feala ke maʻu vaega ʻi te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaeni. Kaʻe mahino kia koe mo au, Malia Mikaele, neʻe feala foki ia he fanau neʻe ʻave e koutou neʻe malalo ia tana ako, pea liliu mai leva ki ʻUvea nei mo hona pepa maʻuluga. Kotea ia tau taʻofi ki ai, Malia Mikaele? Ko he koga taulekaleka. Ka matou ʻave feia he tahi neʻe alu pe pea mo tona baki pea liliu mai leva pea mo hona pepa kua tauʻaluga, pea mo haʻu foki ʻo nofo ki he gaue taki. Ko te fiafia ʻe au mahalo ʻe hage pe te lagi fiafia ʻo te katita ʻaia neʻe alu pea liliu mai mo tona pepa maʻoluga, ko te fiafia ʻo matou. He matou iloʻi neʻe matou tokoni ke alu ʻo faigaʻi te ako ʻae neʻe kua na fakatuʻutuʻu ke alu ki ai pea liliu mai ʻo haʻu ʻo gaue mai ki te telituale. ʻI te taʻu ʻape, Malia Mikaele, ʻe lau ki te tokofia ʻo ʻatatou fanau ʻe kotou ʻave ke olo fakaʻaogaʻi ia te faigamalie ʻaeni ʻi te taʻu? ʻI te ʻu fakatuʻutuʻu ʻa matou ʻe toko ono pe ʻi te taʻu. Ia. Talu mai te kamata. Pea toe sinie leva tamatou convention foʻou ʻaeni neʻe fakamoʻoni ʻi te 2015, kua matou alu ʻi te ono, fitu pe toko valu ʻe feala tamatou ʻave ʻi te taʻu. Kaʻe ka ke lau atu ia te kau tamaliki ako mai te mahina ʻo Sanualio ʻo kaku ki te Sepeli ʻi te taʻu, ʻe feala ke ke lau ia natou, ka ke lau mai te kutuga ʻaeni kua lolotoga ako, mo te kutuga ʻaeni kua to ki tuʻa, pea mo te kutuga foʻou, ʻe feala pe ke ke lau ʻi tahi ʻu taʻu ʻe toko 17. Mai Sanualio ki te Sepeli. ʻE mahino kia au, Malia Mikaele, ko te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaeni ʻe maʻuhiga foki ki te laga fenua ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna. Ko tona ʻuhiga, ʻe ko ai ia te ʻu malohi fakafenua, fakatelituale, pe fakapuleʻaga ʻe feala ke tapiki mai ki te fakatuʻutuʻu ʻaeni, ke ke toe fakamahino mai pe muʻa ki te kaiga ʻe haga mai? ʻE ʻi ai te comité de pilotage. Ko te comité de pilotage ʻe pelesita ai e kovana. Kaʻe ʻahiohio fuli mai ki ai ia te ʻu malohi fuli ʻo te telituale, mai te fakapuleʻaga, te fakapolitike, te fakafenua, te ʻu satika, te ʻu selevisi, ʻe natou tapiki fuli ki te fono taki ʻo te fakatuʻutuʻu gaue ʻaeni, ako gaue ʻaeni. Pea ko te fakatuʻutuʻu ako foki ʻaeni, Malia Mikaele, ʻe to tuʻa pe ia, he ko te fakatuʻutuʻu fakapuleʻaga? Ko te fakatuʻutuʻu fakapuleʻaga ʻe fakapaʻaga mai te puleʻaga, pea ʻe to kehe ia ʻi te ʻu tohi gaue, gaue laga fenua. Talu mai te kamata, ʻe tō tuʻa pē ia. ʻE ʻi ai pē tona vaega paʻaga kehe ʻi te taʻu ʻe ʻaumai. Ko te fakatuʻutuʻu ako ʻāteaina pē ia puleʻaga. ʻEi. ʻE mahino kia au ko te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga foki ʻaenī ʻe feala ai foki ke ʻave ai hatatou ʻu fānau ʻUvea mo Futuna ke olo ki he ʻu taulaga ako, ʻe ʻaoga foki hanatou toe liliu mai ʻo gāue ai ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻO hagē foki lā, ko tau palalau mai ʻanānai ki he ʻu fānau ʻe gāue foki nei ʻi te lopitali ʻo Sia. Kua maʻu ai foki e tatatou ʻuluaki tagata manipulateur radio, ʻaenī neʻe ke talanoa mai ki ai, ʻuluaki fafine fai fānau, pea mo ʻihi atu gāue takitaki foki ʻi ʻotatou motu, Malia Mikaele. Koteā tau taʻofi ki ai ʻi te ʻuhiga ʻaē ʻe ke gāue mo tokaga ki te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī, Malia Mikaele? Ko te fiafia lahi, he ʻe mole puli ia mātou ʻi he temi, ko te ako, ko te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī neʻe fakatuʻutuʻu ʻo fakatuha ki te laga fenua. Ke olo alu te ʻUvea mo te Futuna ʻo fai tou ako pea ʻōmai ʻo tokoni ki te lagaʻi ake ʻo te telituale. ʻO feala pē foki ke tou lau, Malia Mikaele, ʻi te lakaga ʻaenī, pe ʻaē pē kei talamuko foki ia te fakatuʻutuʻu ako foki ʻaenī, he neʻe hoki lagaʻi pē ʻi te 2003. Kaʻe kua nofo, feala pē ke tou lau ʻi te temi nei, kua nofo ia ʻi te tumutumu ʻo te fakaʻamu foki ʻo takotou gāue foki ʻi te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī, tatau pē ʻi te kaugamālie ʻo nātou foki ʻaē ʻe ʻave, pea mo te tukupau leva ʻo te ako, pea mo te ʻu pepa ʻe ʻōmai mo ia. Koteā ia tau tala ki ai, Malia Mikaele, mai tona ʻuhiga ʻaē kei foʻou foki ia te fakatuʻutuʻu ʻaenī, kaʻe kua nofo koutou ʻi te tumutumu ʻo ʻakotou fakaʻamu? ʻE au fakatatau atu ia te kamata ʻaenī ʻo te dispositif cadre ʻaenī ʻi ʻUvea nei. Neʻe mātou kamata mātou, neʻe kamata mātou ʻi ʻoluga. Tamatou ʻuluaki katitā ʻaē neʻe mātou ʻave, neʻe ʻave mātou ko te ako ʻa Seniolo, ko te tama ʻaenī neʻe kua liliu mai mo tona pepa latio, kaʻe ki te fakatatau atu ki Numea, he neʻe haga pē, kaʻe ki te fakatatau atu ki Numea, neʻe malaga, neʻe kamata māʻoluga tamatou ia ʻu ako gāue ʻaē neʻe ʻave. Pea mātou fiafia, he neʻe ko te fakatuʻutuʻu gāue neʻe mātou fakatuʻutuʻu, ko te faigamālie ke foaki ki te ʻUvea mo te Futuna ʻaē kua gāue pe heʻeki gāue, kaʻe toe fia liliu ʻo ako ʻo mulimuli ki he kole ʻa he selevisi, pe ko he sosiete, pe ko hana pē ia fakatuʻutuʻu tokotahi. Ko te koga lelei pea mātou fiafia, ʻe mātou sio atu ʻe kua kaku foki ki te koga ʻaē neʻe mātou fakaʻamu ki ai. Kua mavae atu ʻi heni mo hona kiʻi pepa mālalo, pea liliu mai kua ʻi ʻoluga. Pea ʻe mātou vaevae pē te fiafia pea mo nātou, he ka nātou haʻu feiā, kua lava lelei, kua tō lelei tanatou ako, pea ʻe au palalau kia au tokotahi, ʻe au toe fiafia maʻu ʻe hagē pē ko au ʻaē neʻe au alu pea au liliu mai mo hoku pepa. Fakamālō atu Malia Mikaele, ko te meʻa ʻe au tokagaʻi foki ʻi te fakatuʻutuʻu ʻaenī Malia Mikaele, talu mai ia te taʻu 2010 ʻapē, kua hahaʻi age e nātou ko te ʻu fafine ʻe olo foki ʻi te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī. ʻE moʻoni neʻe ʻi te kiʻi temi neʻe mātou tokagaʻi ai kua hahaʻi te kutuga fafine ʻaē ʻe olo fai te ako gāue ʻaia. Kaʻe tāfito te malaga ake ʻo te hahaʻi ʻo te kutuga fafine, ko te ʻu ako gāue neʻe fai Numea ʻa filimiē. He neʻe hahaʻi age pē te kau tamaliki fafine ia, kaʻe ia nātou fafine ʻaē neʻe kua mātou ʻave gāue, ʻe ʻi ai te ʻu fafine neʻe liliu mai ʻa Seniolo. Pea ka tā fuafua atu leva ʻi te ʻuluaki vaega ʻo te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī Malia Mikaele, mai te 2003 ki te 2012, lahi nātou neʻe olo ʻi te fakatuʻutuʻu ʻaenī ʻo maʻu ʻanatou gāue foki, ʻo ʻōmai ʻo maʻu ʻanatou gāue ʻi te telituale. Ko te toe ʻaoga lahi foki ki te laga fenua Malia Mikaele, ʻe feafeaʻi leva ia nātou ko te ʻu fānau neʻe olo ʻi te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī, pea liliu mai neʻe mole maʻu ʻanatou pepa, Malia Mikaele? ʻE fakalogo pē, kaʻe alu ia te fānau ʻaia neʻe kua ʻi ai hana gāue ʻi ʻUvea nei, pe gāue he selevisi, pe gāue he sosiete. Ka kua alu pea liliu mai neʻe mole maʻu tona pepa, ko te maʻua ʻo te selevisi, pea ko te maʻua ʻo te sosiete ʻaē neʻe alu kua gāue ki ai, ke na toe toʻo, ʻo toe toʻo pē ia ʻi tana gāue ʻaē neʻe alu neʻe nofo ai. Kaʻe tou mahino lelei fuli pē, ʻe logo lā pē haʻu, neʻe mole maʻu tona pepa, kaʻe haʻu pē mo te ʻu ʻiloʻilo foʻou pea ʻi taku lā manatu ʻe haʻu ia, ʻe ʻi ai pē te te ʻu mālama ia. Te ʻu mālama ia mo te ʻu ʻiloʻilo foʻou ʻe kau mai mo ia, pea feala ke fakaʻaoga ʻi te selevisi peʻe ko te sosieta ʻe haʻu ki ai. Ko te fānau leva ʻaē neʻe ʻalu, pea neʻe mole maʻu tona pepa, pea hagē lā neʻe ʻalu ia ka heʻeki gāue. ʻE mole he fakamamafa ia mātou ki ai, kua tō noa, kua tō noa, ʻe feiā pē ia ʻi te ʻu ako ʻe iku lelei, pea ia te ʻu ako ʻe tōtō leva. Kaʻe feafeaʻi leva takotou fakatuʻutuʻu ki he tahi, ki he fānau ʻUvea nei mo Futuna, neʻe toe fakaʻamu ke toe ʻalu ʻo fai ia tana ako ʻaenī? Mokā neʻe kua bénéficier ki te dispositif. ʻE mātou toe vakaʻi pē mātou, ʻe feala ia ke mole toe liliu mai ia ʻi te ʻosi pē ʻo tana ako kaʻe hagē lā neʻe tō. Pea ʻe mātou toe vakaʻi pē ia te ʻu dossier, pea mo tana faʻahiga maʻuli ʻi tona temi ako ʻaia, kaʻe mātou sio ifo ke fealagia pē tona toe tuku ʻi Falani, pe ko Nuʻumea, pe ko Tahisi, ke toe nofo toe faigaʻi atu tona pepa. Pea ko te koga ʻaia, ʻe mātou fakakaukauʻi fuli pē pea mo te fono taki. ʻE toe mahino mai ia koe Malia Mikaele, ʻe ʻi ai foki ʻihi hahaʻi ʻo tātou neʻe olo ʻi te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī, kaʻe kua ʻosi gāue pē nātou ʻi he ʻu selevisi ʻo te telituale. ʻE feafeaʻi leva kapau neʻe liliu mai, neʻe mole maʻu ʻonatou pepa, ʻe toe liliu mai pē ʻanai ʻo nātou gāue pē foki ʻi te ʻu gāue neʻe nonofo ai? Koia ʻaē neʻe au fakamahino atu ʻanānai, kaʻe mole lava ia te ʻu pepa ʻaē neʻe olo ai, pea toe ʻōmai pē nātou ʻaē neʻe kua olo ko siʻi gāue, pe olo ʻi te ʻu matani gāue ʻe tō tuʻa ʻi te puleʻaga, pe ko te puleʻaga, ʻe toe ʻōmai pē ia ʻo toe nofo ki tanatou ʻu gāue ʻaē neʻe olo kaʻe nātou gāue ai. Kaʻe ko te ʻu lakaga fea leva, Malia Mikaele, ʻe feala ai ke tou lau ʻe maʻua ke huʻi atu ia he vaega falā e nātou neʻe ʻave foki ʻi te polokalama ako ʻaenī? Ko te koga ʻaia ʻe mātou fakaau kia nātou, ʻe hagē neʻe foki ʻe nātou liʻaki tanatou ako. Pea mo nātou ʻaē neʻe maʻu tanatou ʻu pepa, kaʻe mole liliu mai, ko te kutuga ʻaia ʻe mātou fakaau leva kia nātou ke nātou huʻi mai ia te ʻu vaega falā neʻe mātou fakaʻaoga ʻi tona temi ako, mo totogi ʻaki tana ako. Kaʻe ʻuhiga lā mo te faʻahi ʻaenī tā palalau ki ai Mikaele, neʻe kua feala pē ke hoko ʻi ni ʻu potu feia? ʻEi, ko ia pē tamatou kau tamaliki neʻe mole toe liliu mai, neʻe maʻu ʻanatou pepa kaʻe neʻe mole toe liliu mai. ʻE mahino foki Malia Mikaele ka kua ʻave ʻihi hahaʻi ʻo tātou ke olo ki he ʻu ako māʻoluga mo maʻuhiga, pea liliu mai leva mole maʻu ia te ʻu pepa. ʻE ʻi ai pē ia he ʻu mālama foki hagē ko tau tala mai ʻanānai, ʻe feala pē foki ke nonofo pea mo nātou. Pea ʻi te lakaga leva ʻaia Malia Mikaele ʻe feala ke hoko ʻanai ʻi he temi ʻo takitaki gāue ʻi he selevisi, ʻi te selevisi foki ʻaē gāue ʻi ai? Ko te koga leva ia ʻaia, ʻe fakalogo pē leva foki ia ki tona ia pule selevisi. Pe ko tona patolo ʻi te faʻahi leva foki ʻaē ʻo te ʻu sosiete ʻaē ʻe tō tuʻa ʻi te puleʻaga. Ko te koga leva ia ʻaē mole kakusia e mātou. Ko te meʻa ʻe au fai, ʻe au muliʻi ia te fānau ʻaē ʻalu ako, mai tana mavae ʻi ʻUvea nei ʻo kaku ki te koga meʻa ʻe tonu ke ʻalu ako ai. Pea mātou muliʻi lolotoga te taʻu ʻaia, pea ʻosi pea liliu mai ki ʻUvea nei, pea ʻe tonu kau vakaʻi neʻe, ia muʻa tana liliu mai, ʻe au ʻalu ki te selevisi, pea au ʻalu ki te sosiete, ʻo fakafelogoi mo fakalavelave pe kua feafeaʻi ia te gāue ʻaē neʻe fakatuʻutuʻu ʻe ʻalu ia te fānau ʻo ako kae toe liliu mai ki ai. Pea ka liliu mai pē leva ia ʻo nofo ki tana gāue ʻaē neʻe kua fakatuʻutuʻu ʻe ʻalu pea haʻu ki ai. Pea mavae leva mātou. Kua ʻosi leva tamatou temi tokaga kia nātou. Ko te tahi meʻa ʻe au tokagaʻi Malia Mikaele Vakalepu, ʻe mole faʻahaʻi ia te ʻu fānau ʻo te motu ʻaenī ko Futuna neʻe kau ki te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī, koteā ia tona tupuʻaga? ʻE ʻi ai tanatou ʻu kole ʻe tau tuku mai. ʻE mole ui ia, ʻe mole natou ʻiloʻi ia te fakatuʻutuʻu ako gāue feia. Pea ʻosi age pē ia, pea toe mavae atu nātou, ui mai nātou mole kei fia olo ia. Kaʻe feafeaʻi ia te fakaʻaluʻalu ʻo te ʻu felogoi ʻa koutou ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna? ʻE foʻi taulekaleka ʻosi pē tamatou felogoi pea mo Futuna, pea ʻe kau foki pea mo te fakaʻaliki ʻo Futuna ʻi te fono taki. ʻO kaku mai ki te taʻu ʻaenī Malia Mikaele Vakalepu, Ko te tokofia ʻu fānau ʻo Futuna kua kau ki te polokalama ako ʻaenī ʻi tau taʻofi? Au mahalo ko te lagi toko nima. Toko nima pē ʻu fānau ʻo Futuna kua kau ki te, kua kau ki te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī. Kae ko ʻUvea nei ʻe feala pē ke fakalaka ʻi te toko 40 tupu. Kua toko 60 tupu ia ʻUvea nei ia, he ko te temi foki ʻaenī kua kakusi ia te 70 tupu. ʻE au mahalo pē Malia Mikaele ʻe lagi feala ʻapē ʻi he taʻu ke ʻi ai foki he ʻu fānau ʻe fakafisi mole kei fia olo nātou ʻi te polokalama ako ʻaenī, ʻe feafeaʻi leva ʻi te lakaga ʻaia, Malia Mikaele? Ko te koga leva ia ʻaia mole foki au kakusi au te loto ʻo te taki tokotahi. Kae he mole ko he meʻa ia ke mātou olo atu ʻo fakakinauʻi ke ʻōmai ʻo olo ai. ʻE tahi fakalogo pē ia ki te tokotahi. ʻE au palalau atu pē lā, hagē lā ko te ʻu vaega falā foki kua fakatuatua ki te kilisitiano ʻaia. Hagē lā ko he fānau foki kua siʻi fakatuʻutuʻu ke ʻalu ʻo ako foki ʻi Falani pe ko Kaletonia, pea hoko atu ʻi te temi foki kua tonu ke ʻalu ai, kua fakafisi ia. ʻE lelei he ko te temi ʻaia heʻeki foki he koga ia kua dépenser ki tana ia ʻalu ʻo ako, he kei nofo pē foki ʻi ʻUvea nei. ʻO kaku mai ki te taʻu ʻaenī 2019, Malia Mikaele, ʻe au fia ʻiloʻi pē pe kua ʻi ai he ʻu fetogi ʻo te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī. Neʻe mātou toe fuli pē ia te tohi gāue ʻo te dispositif. Kae heʻeki he fetogi kehe ake ia. Ko tona fakatafito pē ʻaē mai te kamata ke mātou muliʻi, ʻe ʻi ai pē te ʻu kiʻi koga foʻou neʻe mātou fakaulu atu ki ai. Kae ko te kakano ia ʻaē ʻo te tohi fakatuʻutuʻu ʻaē mai te kamata, koia pē ʻaenī ke mātou nofo ʻaki ai. ʻE ke talanoa mai, Malia Mikaele, ki te ʻu kiʻi koga foʻou neʻe feala ke koutou toe fakapipiki atu foki ki te fakatuʻutuʻu ʻaia. Koteā lā ia te ʻu kiʻi koga foʻou ʻaia? Kua mātou momono atu ki te koga fakahigoa ko te ʻu modalités de fonctionnement ʻaē ʻo te dispositif. Te temi ʻe fakamaʻua ai ki te fānau neʻe ʻalu ako iā mātou, neʻe mātou fakapaʻaga tana ako, ʻe fuafua pē tona temi ʻaē ʻe fakamaʻua ai ke haʻu nofo ʻo gāue ki te telituale, ki te vaega paʻaga ʻaē neʻe mātou fakaʻaoga ki tona temi ako. Pea ʻe lau ʻapē, Malia Mikaele, ki te fia ia te tau falā foki ʻe feala ke foaki ki he tokotahi fānau ʻUvea mo Futuna mokā ʻalu ʻi te polokalama ako ʻaenī? Neʻe ko ʻamatou fakatuʻutuʻu talu mai ai, ko te taʻu ʻe feala ke 3 miliō te tamasiʻi ʻe tahi. Io. He ko te ʻalu foki ʻaia ʻe ulu ʻi te ʻu vaega falā ʻaia te totogi ʻo tana ako, ulu atu ki ai pea mo te kiʻi vaega falā ʻe liki ai te māhina fuli. ʻE matou higoa pe ko te bourse. Pea fakatahi atu ki ai mo te tokoni ki tona meʻa nofo, feia mo te kiʻi tokoni ʻe matou liki ka haga la ko he tahi ʻe ʻalu kua ʻohoana. ʻE ʻalu pea mo te fānau, toe kau atu foki ia matou tohi folau. ʻE matou lau pe ki te 3 miliō. 3 miliō. ʻE mahino kia au, Malia Mikaele, ko te māhina ka hoko mai katoa ai leva ia te taʻu 16 ʻo te fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. Koteā ia te ʻaluʻaga ʻo takotou tokonaki ki te taʻu 16 ʻo te fakatuʻutuʻu ako ʻaenī? Heʻeki hamatou fakatuʻutuʻu neʻe kua fai, ʻe matou fakaʻamu pe ke hoko atu ia te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī ʻo kaku ki te koga neʻe matou fakaʻamu fuli ki ai, te ʻu mālohi fuli ʻo te telituale, ke matou kakusia ia te 100 ia nātou ʻe feala ke olo ako ʻi te fakatuʻutuʻu ako gāue ʻaenī. Ko te kiʻi meʻa pe neʻe galo ke au fehuʻi atu ʻananai, Malia Mikaele, ʻo hagē la ko he fānau ʻUvea nei mo Futuna neʻe kau foki ʻi te polokalama fakatuʻutuʻu ako fakapuleʻaga ʻaenī, Kaʻe neʻe toʻo fuli ia tana ako mo tana nofo e te sosiete ia neʻe kua gāue ʻi ai. Koteā ia tau faʻahiga tali ki ai ʻo ʻuhiga mo te koga ʻaeni? Ko te tahi koga lelei pe, kaʻe tahitahiga te koga ʻaena, neʻe kua ʻi ai ia te sosiete neʻe na teitei toʻo katoa pe ia te ako ʻo tana fānau, kaʻe neʻe matou tokoni pe ki ai ki tona ʻu tohi folau. Ia. Kua siʻi pe leva ia te temi palalau ʻa tāua, ʻe fakafetaʻi lahi atu Malia Mikaele Vakalepu ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau lava mai ʻi te afiafi ʻo fakakoloa pe ia te talanoa. Koteā leva ia hau fakaʻamu mo tāpuniʻi leva ia te ʻaluʻaga ʻo te felogoi ʻa tāua? Ko taku fakaʻamu pe ke toe hahaʻi kehe age ia nātou ʻae ʻe olo age ʻo toʻo ia te faigamālie ʻaeni, he ko te faigamālie malaʻe te fakalapu kua toʻofia taku ui atu ko te fakatuʻutuʻu gāue, ako gāue taulekaleka ʻaeni. ʻE feala ke na foaki ki te ʻUvea pe ko te Futuna tahi faigamālie ke toe liliu ako, ke ʻalu ako pea liliu mai ʻo haʻu ʻo ʻaoga ki tona telituale. ʻE fakamālō atu Malia Mikaele. ʻE tou hoko atu leva kāiga pea mo te meʻe tokotahi ʻa te finemui ʻaeni ko Losalia Tolofua mai Halalo neʻe ina fakafofoga foki ia tona palokia ʻi te ʻaho 13 Sulia ʻo te taʻu ʻaeni 2019 ʻi Sagato Soane. Talanoa vous présente maintenant sa séquence danse individuelle avec la chorégraphie de mademoiselle Tolofua Losalia qui avait défendu les couleurs de sa paroisse Muʻa lors du concours de danse traditionnelle du 13 juillet de cette année à Sagato Soane. En voici un extrait. Neʻe ko te taʻu 1962 ʻaē neʻe hoki fai ai e te ʻuluaki fono fakatelituale, palalauʻi ai ia he faʻahiga lakalaka ai pē ʻo te maʻuli ʻo te telituale ki muʻa. 1992 neʻe katoa leva ki ai ia te taʻu 30 ʻo te fono. Tou manatuʻi ʻi te lakaga ʻaenī ia tona hisitolia. Manatuʻi vous propose ce soir de revenir sur lʻhistoire de lʻAssemblée territoriale. Nous sommes le 29 juillet 1991. ʻAho 29 ʻo Sulio, 1991, fakamanatu e ʻUvea pea mo Futuna te taʻu 30 ʻo te hoko ʻo totatou motu ʻo telituale Falani. Ko lea ʻo te ʻaho ʻaia, neʻe hā ai te maʻuhiga ʻo te meʻa ʻaenī kia tatou, fakalakalaka ʻo totatou maʻuli ki muʻa. Fakanofo ʻi te 1962 ia te ʻuluaki fono fakatelituale. Fono ʻaia neʻe tāfito ki te kau ʻaliki fakafenua, hagē ko Kalaikivalu, te faipule Halagahu, Alekisio Liufaulu neʻe mahe Fotuaika ʻi te temi ʻaia, pea mo Lafaele Malau. Tupulaga ʻe tokolua neʻe hū ai, ko Keleto Lakalaka mo Likaleto Simete, toe feia kia Pesamino Piliala, Sosefo Papilio Makape, Atoloto ʻUhila, Kalepo Nau, Atelea Matetau mai Futuna. ʻUluaki pilo ʻo te fono, Pelesitā Kalaikivalu, Lafaele Malau, Paiteta Savea, Keleto Lakalaka, Likaleto Simete, kae neʻe faigataʻa te kamata mai. Neʻe mata faigataʻa. ʻAki pē te faʻahi ʻaē mole, ko te ʻu meʻa ʻaē neʻe fai foki ʻi te fono, mole faʻa mahino lelei kia au te meʻa fuli kua tonu ke ʻi ai he tahi ina fakamatala lelei, mole foki au poto ʻi te fakafalani. Pea ko ia pē te tupuʻaga ʻo te meʻa neʻe mata faigataʻa kia au. Kae ko te ʻu meʻa fuli neʻe faigafua pē. ʻAenī ko te meʻa neʻe ni tupulaga fono neʻe feala ke tokoni kia koutou ʻi te poto ʻo te fakafalani. Ko ia ia, neʻe ʻi ai ia nātou neʻe, pēlā ko te matuʻa nei ko Samino, pea mo Likaleto, neʻe taka ʻi te fono ʻi te ʻu kamataʻaga, mo Keleto. Ko te kau tama ʻaia neʻe feala ke tokoni kia mātou ʻi te fakahoko lea ʻi te ʻu meʻa ʻaē faigataʻa. ʻE mole mo he meʻa ia neʻe ke, neʻe loto lelei pē meʻa fuli ia. Pea neʻe hui te meʻa kua ʻosi leva foki te faigataʻa ʻo te ʻu politiki ʻe feʻaveʻaki, kae kei lolotoga pē foki te nofo ai. Pea ko ia neʻe fakanofo leva Kivalu ko te pelesitā. Pea mo mātou fuli neʻe takitahi tana potu ʻi gāue. Pea ko ia te ʻaluʻaga ʻo te temi. Neʻe mole faigataʻa fau he neʻe kua ʻosi toka lelei ia. Kua toka pē ia ʻe laveloa kia mātou toko fā ake nei. Pea tuku ai ia ke fono mātou. ʻO mole la fai he vote ia te taʻu ʻaia ʻi Hahake nei, pea mo ʻUvea nei foki. He ko te taʻofi ʻaē ʻa te ʻu potu neʻe palalau ki ai ʻa te fono, mo fakakaukau ai nātou ki te ʻu meʻa ʻe tonu ke fai. Kua pupuli atu ʻihi ʻo te ʻuluaki kau fono ʻo hagē ko Pelenato Fuluhea, Mikaele Gasikele, Alekisi Pelenasi, Siolesio Talaha. Ko Kivalu mo Folau Mahina, ko Vaivavai ʻi te temi ʻaenī. 1967, kua hū ai leva ki te fono ia Sonepati Talakina, Napole Muliloto, Sioli Masei, mo Sosefo Sea, Sepeliano Piliala, pea mo Akatoto Tuʻitoloke. 72, kua tau mai ki te fono ia Pasilio Tui, Mikaele Hoatau, Manuele Lisiahi mo te faipule Lami. Pea ʻi te 77 leva, ko he kau tupulaga hahaʻi neʻe hū ki te fono, ko Lovisi Logologofolau, Falakiko Gata, Apeleto Likuvalu, Gaston Lutui mo Soane Maiau. 82, hū ki te fono ia Petelo Takatai mo Uisesi Johansen, Alisio Savea, Setefano Takaniko. 87, neʻe tau mai leva ki te fono ia Mikaele Tauhavili, ʻUhila Moafa, Kusitino Toa, ʻUvea Kovi, Keletolona Moluʻaki, pea neʻe fakaʻiloga ia te temi fono ʻaenī, ʻaki te fakafisi leva ʻa Pesamino Piliala mo Papilio ki ʻona tuʻulaga fono. ʻE tou māholo leva kāiga ʻi te moʻi temi ʻaenī pea mo Jackie Hautaʻulu, maʻu ʻo te māholo ʻaenī ko te Toga Hau, Lupe Toga ko te higoa ʻo tana hiva ʻaenī ka tuku atu mo fakaʻosiʻosi pē leva ʻo totatou afiafi. Et pour bien finir notre rendez-vous, Talanoa vous présente Jackie Hautaʻulu, leader du groupe Toga Hau, avec sa chanson Lupe Toga, et ça donne ça. Merci de nous avoir suivis dans Talanoa. Notez que lʻémission est toujours disponible sur sa page Facebook, sur le site de Wallis et Futuna la Première et en intégralité sur notre chaîne YouTube. Excellente soirée à tous. Nous vous donnons rendez-vous jeudi à partir de 18 heures. Kua ʻosi atu leva kāiga ia te temi felāveʻi ki te afiafi ʻaenī ʻi te Talanoa. Fakafetaʻi ai pē ʻi te ʻaluʻaga ʻo tatou fia mamata mai, toe fakafetaʻi kia nātou neʻe tokoni mai ki siʻi fakahoko ʻo te gāue. Manatuʻi ʻe feala pē ʻi takotou toe maʻu ia te Talanoa ʻi te pasina neti ʻo te Facebook, ʻi te Wallis et Futuna la Première, pea feala pē takotou toe maʻu kātoa leva ʻi te YouTube. Ke manuʻia ia te afiafi kia koutou tatau pea vakaʻi he mālōlō. ʻE hoki tou toe fakatahi fēnei pē lā ki te Felianima ʻo kamata atu ʻi te hola 6. ʻE mo tou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu.